Mancing udang. Oke, nunggu strike. Ini rawan, Helen, baru keluar. Buktinya, Helen saya nanti semua begitu. Keren. Mobil keren, tunggu mobil saya jadi. Hujan daripada tidak ada kegiatan. Tunas, pulang. Oke lah. Awas. Yo. Bisa jempol. Aduh, gagal. Sangkut. Vicky belum dapat. Sore hari di Papua.
Ada pur. Ini parit. Ini parit Papua gitu. Ada ikan. Lele lagi. Lamanya. Naik lagi. Mancing kan? Pemancing. Pancing kolam kecil saja. Strike mana? Pilih saja. Nanti coba lagi, masih ada kan dulu. Dapat sayung. Aduh, tapi yang dapat sayung. Aduh, sini sudah sayang apa sudah daripada mulut. Oke, selamat pagi. Ini mau kemana ini? Berburu hutan dulu. Berburu hutan. Oke, sekarang kita perpindahan tempat. Lapak di sananya kurang rame ikannya. Cari yang rame. Strike pertama. Akhirnya kakap. Oke guys, sekarang kita ada yang strike, posisinya nyangkut dan lagi silam. Akhirnya strike duri. Oke, itu usahanya tidak sia-sia. Akhirnya
Silin Forest Papua. Mantap. Ini pancing tradisional. Lagi bersama kami Silin Forest Papua dan Bulan. Silin Forest Papua. Ini satu. Coba angkat yang satu. Ikan paus, bro. Ini paus sekali. Oke. Guys, akhirnya pakai gear dia. Itu ikan mujair, ikan nila. Mantap. Ada yang strike. Wush. Nila babon. Tuh. Belum lihat. Oke, kasih naik lagi. Oke, mantap. Tulisan rekan bro. Trek mas bro. Oke. Silin Forest Papua. Mantap. Lanjut Akhirnya terus. strike juga. Udang umpannya. Umpan udang. Yang sana masih babon. Yang sana masih sepi. Ger. Bagaimana? Hampir lolos ke air lagi. Gabus babon. Oke, strike lagi. Oke, tidak apa-apa. Mantap. Sore sekarang kita beranjak menuju ke Blade ini, Mr. Blade ada menunggu. Ini Blade ada menunggu. Oke, kita lihat hasil hari ini, bro. Oke. Angkat. Kasih naik, mujair. Wah, ini pakai gear manus. Nih, mujairnya. Pegang baik. Ini mujairnya tidak dapat. Coba angkat, bro. Kasih tunjuk dulu. Ini namanya ikan gabus. Mana? Ikan yang dibantai ya. Coba kasih tunjuk baik dulu. Ini belum jelas ini. Ini kembar. Hai. Ikannya lagi. Kalau ikut itu ikan apa itu? Ini ikan 9, ikan 10 ya, tapi 9. Mantap. Silin Forest Papua. Oke. Sudah mulai sore, sekarang kita beranjak pulang. Jalannya lumpur, bro.